Maani illoqarfimmi nerisassat asuli igiinnarneqartarunnaarput, tassa una aallaqqaasoq malillugu issunngortinneqartalernikuupput. Tassa tamassami taanna sammissavarput, taassumalu kingorna kalattoortartut Islandimukaannaleqaat, aamma taanna tamassami sammiumaarparput, isiginnaarluarisi. Naatsiiat qalipaat allallu nalinginnaasumik eqqaavimmut igittakkagut maani illoqarfimmi allatut atorluarneqarnialernikuupput. Taanna unnuk manna tamassami pulaartuma oqaluttuarilluarsinnaavaat. Aningaaq Juliane Paninnguarlu tamassa. Qujanaq. Aningaaq ilinnit aallarteriarluta tassa illit Eqqaavissuarminngaanneerputit. Taanna suliniut ilissi qanoruna takanani suliarisarissi? Tassuuna suliniut septembarimi aallartimmat puussiat aggiuttaat pingasunngornikkut aggiuttarpaat. Taava takanunga pigaangatigit sequtserivikkut sequtseriarlugit qisunnillu akoorlugit taava containerimut ikisarpagut. Tassa Aqqartarfik Deichmanni suliffeqarfiillu assigiinngitsut taakku peqataapput ila. Juliane, illit Aqqartarfimmi najugaqarputit. Illit qanoq suliniummut peqataavit? Tassa angerlarsimaffimmi pajunikuugaatigut ukuninnga eqqaavillu puussallu. Nerisat sinnikuinut eqqaavigisarpagut. Tassa uku tamassi immikkut tunisinnikuuvusi ila. Taakkulu immikkut tassa eqqakkanik eqqaavigisarpasi. Qassinik peqarpisi, tamassi immikkut ataaseq imaluunniit arlallit ataasiinnaq? Ataasiinnaq. Aap. Soormitaava illit peqataarusussimasutit? Najugaqartut upajutsikkatta aperitikkamma aamma peqataasinnaanerlunga peqataavunga. Paninnguaq, illit tassa maani Taseralimmi cafémi ningiuuvutit. Ilissi aamma peqataavusi, soormitaava? Septembarimi suliniummut aperineqaratta peqataarusunnersugut. Soorunami suliniut qanoq siunertaqarnersut paasigatsigu iluatinnartutut isigigatsigu nerisassat ilaatigut amerlasuutigut igiinnartakkagut amerlasaramik. Taamaammat nerisassat taamatut iluaqutitaqartussamik atoqqinneqarnissaat tusaratsigu uagut suleqataaffigerusullugu ingerlaannaq akuersivugut. Tassa taanna siunertaa torragalugu ilissi peqataavusi. Aap. Aningaaq, taanna siunertaq allaavoq ila eqqagassat annikillisarniarlugit, kisianni Eqqaavissuarmi allami aamma siunertaqarput ila. Suu. Imaappoq eqqakkat amerlavallaannginnissaat taavalu ukua asiujasuugamik nerisassat. Taava taakkua sequtsertagaat aggiukkaangamikkit ukiup ingerlanerani massakkut containerit pingajussaat aallartittussaavarput. Tassa marluk aappaa immertussaavoq nerisassanik. Tassa suliniut septembarimi aallartippoq, ukiup affapajaa massakkut ingerlareerpoq. Qanoq ingerlavisi? Tassa massakkut containeri siulleq ulikkaarnikuuvoq. Taannalu aamma nammineq kiassarluni ineriartorujoorpoq. Aasamut takussavarput qanoq ingerlanersoq. Aap. Pissanganarpoq. Tassa aatsaat aasamut paasinarsissaaq uku issunngortinneqartartut naggorissaatitut arlaatigut atorneqarsinnaanersut. Suu. Ila. Ja. Juliane, tassa illit Aqqartarfimmi peqataavutit. Taamatut nerisassanik eqqakkanik immikkoortitserisarnerit arlaatigut qanoq iluaqutigaajuk illit? Eqqarsalerpit soorlu immikkoortittarlugit qanoq pingaaruteqartigisoq? Aallaqqaammut nalorninalaaraluarpoq taamatut uagut nassuiaaneqannginnatta iluamik taamatut immikkoortitalernissaa. Kisianni ilikkariartuaarparput aamma uagut. Immaqa amerlanerusugut sungiusimavarput tassami eqqagassat ataatsimut eqqaannarlugit eqqarsaatigivallaarnagulu suunersut akulerussuuttut. Paninnguaq, ilissi aamma arlaatigut tamanna eqqarsaammersoorfigaasiuk? Soorunami maani Taseralimmi tassa nerisassiorfiugami aamma igaffimmi nerisassat igittakkagut tassa immikkoortiternagit siullermik igiinnartarpagut. Ilaanni kisianni igitsinissarput soorunami minnerpaaffianiitinniartarparput. Kisianni taamaakkaluartoq suli igitassaqartarpoq. Pisiniai immaqa ilaatigut nerisatik nungunngikkaat immaqalu soorlu salaatinik assigisaanillu agguinermi soorlu igitassat tamakku aamma. Taava massakkut tassa atorlualerparput. Iluaqaaq aamma eqqarsaatigilluarlugu taanna isumassarsiaq assut torragivarput. Tassa allatut immaqa oqaatigalugu ilissi ekspertinngupajaaqqavusi immikkoortiterinermut, aat. Sulisut atorluarpaat maluginiarpara aamma taamani una suliniut aallartisarnialermat qaaqquneqarnikuuvugut ataatsimiigiaqquneqarluta. Taavalu sulisut arlaqartut peqataaffigisaannik. Taannalu aamma iluaqutaavoq sulisut paasinnilluarnerannik. Taavalu aamma uagut nammineerluta sulisunut tamanut aamma saqqummiuteqqipparput una suliniut tamakkiisumik peqataaffigineqarnissaa angorusukkatsigu. Tassa taamaasilluni paasisitsiniaaneq ersarissoq sulisunut apuukkatsigu taava paasilluaramikku atorluarpaat aamma malunnarpoq ullut tamaviisa taanna immertuaannaraat. Tassa maani Taseralimmi cafémi ilissi taanna ingerlapparsi. Ingerlaqqinnginnitsinni qanoruna taanna suliniut ingerlasoq takoqqaalaartigu. Tassa una nerisassanik eqqaavigisarpagut taakku tassa nerisassat issunngortittarpagut eqqaavik. Taavalu una klassikujunnik mitalinut assigiinngitsunut nerisassaanngitsunut eqqaavigisarparput. Una containerissaarmik ikkiartortarpoq allamut. Taava uku immikkut containeraqarput paarnaartartoq. Taava tassunga una imoriarlugit ikkiartortarparput paarnaarlugulu. Soorlu aajukku ananasdåsit. Uunga nerisassanut unngitsoq. Mitali. Taava aamma glassi. Aamma uunga nerisassanut eqqaavigisussaanngitsoq. Taava ajortilersoq imaluunniit sinnikut uunga eqqartarpagut. Plastikkit, mitalit taavalu glassit aappaanut igittarpagut. Taava matugaangatta una igitsiartortarparput imoriarlugu, taava paarnaarlugu. Tassa suliffimmi, suliffitsinni tassa ilaavoq aamma tapersersorniarlugit tassa eqqaavissuaq assigiinngitsullu suliassaatitaasut. Tassa Aningaaq aatsaannguaq takuarput qanoq periuseqartarnersut. Uku suliffeqarfiit innuttaasullu qanoq igivaat, qanoq arlaatigut tusarfigisarpisigit? Tassa uagutsinnut ikuallaaniarnermut malunnarpoq ikummarinnerusut eqqakkat. Eqqaavissuarmi eqqagassaatai annikillippaat? Tassa soorlu siullermik tamaasa eqqaavimmut igiinnartarpagut nalunngilagut. Taava massakkut ikummariaatsimut malunnaataapput ikummarinnerusut ikuallaavimmut. Ilissinnummi qanoq ippa taamatut suliniutit peqataalluni, Juliane, immaqa illit siullermik? Ajunngilaq, ilikkariartorparput aamma. Tassa suliniut atorlualeqqavarput. Suliniut naammassereerpat tassa suli eqqakkanik immikkoortiterisarnissarsi eqqarsaatigaasiuk? Taama ingerlapparput. Paninnguaq aamma illit taama eqqarsarpit? Ingerlatiinnarusupparput atorluaratsigu. Ullut tamaasa tassa qanoq oqassaanga ileqqunngortereernikuuarput ammarnitsinninngaanniit, inoqalernitsinninngaanniit sulisut suliartoraangamik ingerlaannaq taanna puussia piareertarpaat ikkullugu. Taavalu tassa immerluni aallartippat matusisut taakkuusarput igitsisussat. Tassa silatitsinni eqqaaveqarpoq igitsivissatsinni puussianut taakkununnga. Tassa sungiutereeratsigu ingerlatiinnarusoqaarput. Tassa nalunngilara taanna suliniut Sisimiuni aatsaat siullermik misilinneqartoq, sinerissami taamatut misilinneqanngilaq suli. Qanormi eqqarsaatigaasiuk soorlu massakkut eqqakkanik taanna immikkoortiterisarneq ilaa siunertarivaa eqqagassat ikilisarneqarnissaat, taavalu kisianni aamma eqqakkat aasamut naggorissaatitut aamma misiliutigineqartussaapput. Taanna qanoq takorloorpisiuk, iluatsissappat sunik naatitsisassavisi? Tassa neriuutigisorujussuarput illoqarfimmut aamma siaoraannissaa taanna eqqakkanik immikkoortiterisarneq. Massakkut najugaqarfiit ilaat ikittuinnaapput. Taava massakkut tamakkeraluarneq illoqarfimmi aamma soorunami eqqakkagut takanunga ikilinerussagaluarput. Tassa illit kajumissaatigerusuppat illoqarfimmiut allat aamma taamatut iliussasut? Suu, kissaatiginartorujussuuvoq. Illoqarfimmi saniatigut sinerissami aamma atuutilernissaa kaammattuutigerusuppiuk? Innersuussutigisinnaavara taanna. Ilissimi qanoq isumaqarpisi? Kaammattuutigerusuppisiuk, Juliane? Kaammattuutiginarpoq aamma ilinniagassaavoq aamma ilikkagassaasoq. Millami sumarpit? Uanga aamma suliffeqarfik angisoorsuunngikkaluarluta ullormut ataaseq immertarparput. Ilaanni ulikkaarnagu. Kisianni uanga aamma innersuutigerusuppara suliffeqarfiit angisuut, amerlanerusut atulissagaat aamma uanga nammineq angerlarsimaffinni atulerusuttorujussuuara taanna. Neriuppunga maani innuttaasugut aammalumi sinerissami siaruarumaartut taanna una suliniut. Qanormi ilissi eqqarsartarpisi soorlu massakkut eqqakkasi annerusumik samminerulernikuuasi? Eqqaaqaagut. Tassami eqqarsarnartarpoq manna qimmeqarfiuvoq aamma. Taavalu immaqa angerlarsimaffitsinni nerisassarpassuit tassami eqqaannartakkagut nassuerutigisariaqarpara eqqaasaqaagut. Aamma immaqa allat taama oqarusussagaluarput. Tassa ukununnga suliniutinut eqqakkagut nerisassat atorluarneqarsinnaapput. Aamma immaqa qimmiutilinnut assersuutigiinnarlugu kisianni una suliniut issunngortussaammata naggorissaataasussaallutillu taanna ingerlatiinnarneqarnissaa kissaatiginarpoq, innersuukkusunnarpoq. Ilissi tassa angaasusi aatsaannguaq takusinnaavara, arlaannik ilassutissaarpisi? Tassa siunnersuutigiinnarsinnaavara taanna eqqaasarneq ingerlatiinnassagaat. Juliane, illimmi? Uangattaaq ingerlalluaqqunaqaat taakku eqqaavimmi pajutsinnikut. Aap, tassa suliniut taanna torraasorujussuuvoq, neriuppunga aamma atorluarumaaraat aamma allat. Naggataatigut arlaannik nammineq eqqaasassavarpisi? Aningaaq. Tassa illoqarfimmut siaruaanissaa taanna tullinnguuppoq. Taannalu aamma pilerinartorujussuuvoq suliarissalluni tamakkuninnga. Aasamummi taanna suliniut naammassippat qanoq ingerlaqqissamaarpisi? Arlaatigut eqqarsaatigasiuk? Taamatullu ingerlaannassaagut. Naatsorsuutigaarput taamatut ingerlaannassalluta. Ukiup sinneranut taava takussavarput sumut qanoq iliorneqassamaarsoq. Taanna pilersaarutaavoq suli. Torrak, ilissimi naggataatigut arlaannik eqqaasassavarpisi? Suliniummi aallartitsisimasoq taassuminnga assut torragivara. Aamma neriuppunga oqarnittut sinerissami aamma taanna siammarterneqarluarumaartoq. Torrageqaara. Juliane, illimmi? Pissanganaqaaq peqataalluarnissassinnik kissaappassi tamassi. Aap. Qujanaq tamatumunnga pulaalaarsinnaagassi eqqakkanillu immikkoortiterilluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Kalattoortartut Islandimukarniarlutik aallartussanngorput, unnuk mannalu tassa taakku pulaartoraakka. Christina Ingerilu tamassa. Qujan. Qujan. Tassa ullut pingasuunnanngorput aallarnissassinnut, ila Christina illit kalattoortartunik sungiusaasuuvutit. Qilanaarpisi? Assut pissanganarpoq, igappoq. Islandi takunikuunagu takornaleratsigu amerlanerpaalluta. Ingeri aamma qilanaarpit? Ja, ja. Christina illit sungiusaasuuvutit, qassiullusi una aallartussaasusi? 12-iussaagut, inersimasut tallimat, taava inuusuttuaqqat pingasut meeqqallu sisamat. Qanoq sungiusaasarneq ingerlattarpisiuk ulluinnarni? Tassa marlunngornikkut Sikkersumi inersimasut sungiusartarput. Taakani piumasaqaataanikuugamik meerartaqassanngitsugut. Taava Amerlumi tallimanngornikkut meeqqanut ima ammatittarparput. Taava meerarpassuusarput Amerlumi. Tassa kikkulluunniit peqataasinnaapput meeqqat inersimasullu. Kisianni massakkut kingullertigut inersimasut takkunniajoramik meeraanerusarput takkuttartut. Taava imatut paja ingerlalernikuuvugut marlunngornermi inersimasut, tallimanngornermi meeqqat. Islandimukarnissaq soormita Island siunniussimavisiuk, Christina? Tassa siulersuisuusimasoq siornatigut anguniagaqartarsimagaluarami taava piviusunngitsoortarluni. Taava massakkut angorusussimavarput uanga ilanngukkama. Tassami angusaqarusussimavugut ingammik paninnguarlu suleqatigiilluta. Taava taanna marluulluta suleqatigiippallannitsigut taanna piviusunngorsimavoq. Tassa kalattoortartut qangali angalarusussimagaluarput. Suu. Suu. Ingrid, illit qanga kalattoortalernikuuit? Uanga nuuppunga 2013-imi oktoberimi. Novemberimi ilaallattaartalerpunga kisianni pimoorunnagit aallaqqaammut. Taava pimoorunnerulerpara 2014-imi januaarimiikkuni februar taakkarla. Tassa qangali kalattoorneq soqutigisaraajuk? Nuannarinnartittarpara kisianni siullermik Upernaviup Nunaqarfiani koncertiamiikkallarama soqanngilaq. Taava nuannarinnartittarnikuuara. Maanga Sisimiuni nuuttussaalluta paasigakkit oqartarluni kalattoortartunik ilanngutitsigit tikikkuma. Taava ilanngipput. Tassa massakkut Islandimukartussanngorpusi. Aatsaat Islandimiissavit? Ja. Takutitsisussaallusi taanna eqqaagagukku qanoq eqqarsartarpit? Pissanganaq. Tassa assigiinngitsunik, Christine, assigiinngitsunik sungiusarpisi soorlu suut takutitsissutigissanerlusigit? Tassa kalattooriaatsit assigiinngitsut takutittussaavagut soorlu marlukkaartarput qitillutik, pingasukkaartarput, sisamakkaartarput, tallimakkaartarput, taavalu arfineq-pingasukkaartarlutik. Taava taakku tamaasa takutitsissutigissavagut. Taava sumiissavisi, Islandi suut tungaaniissamarpisi? Tassa taakkua suliat suli ingerlapput, suleqatimma taassuma ingerlanneruai. Taava kisianni ornitassaqarpugut, taanna qilanaarnartuuvoq. Taava sumiissavisi, kikkut suullu takutitsiffigissamarpisigit? Tassa qitinnermik suliaqartunut orniguttussaavugut, taava kisianni aamma nunani allani pilersaarusioriartarami siumungaarlutik. Taava uagut qanoq kingusinaalaarsimagatta aaqqissuussamut angisuumut. Taamaammat ornitassagut angisuujunngillat, taamaallaat soorlu inuusuttut ornittagaannut meeqqerivinni immaqalu. Suli kisianni taakku suliat ingerlapput ornitassagut. Pissanganarpalu. Taava aamma eqqaanikuuat Islandip saniatigut aamma Danmarkimukarnissarsi ilaa pilersaarusiorlusiuk. Suu. Tassa Islandimiittussaagatta sapaatip akunnera. Taava Islandimeeriarluta Danmarkiliassaagut, taava ullut sisamat Danmarkimiissaagut. Taava Danmarkimi aamma siunertaavoq arlaannik takutitsinissarput. Tassa anguniarsarivarput kalaaleqatitsinnut takutitsiniarsarissalluta, ukua ingapoq kalaallit peqqissartunut. Kisianni suli taakku aamma suliat suli ingerlapput. Immaqa takutitsiffissagut. Kalaallit peqqissartut qanoq aamma taanna nuannaartigissagaluarpaat. Ingrid, kalattoortarneq ilinnut qanoq inuttut sunniuteqartarpa? Sunniuteqartarpoq nuannaarnermik. Taava arlaat, soorlu aamma immaqa ammanerulernissaq. Aamma taanna iluaqutaasarpoq. Qiimanartuugami nuannersoq. Taava arlaat nikallingakujutsimagaanni immaqa arlaat. Taava kalattoorluni nuannersisarpoq. Tassa kalattooreeraagavit qiimaallatut misigisarput. Christine, illit aamma taama misigisarpit? Suu, uanga aamma taamatut misigisarpunga, soorlu sulereerluni, suligaatsiareersimalluni, sungiusariarluni, soorlu sunarujussuaq katattoq, qasuneq malunnarunnaarluni, qiimmaallannarluni, uku qitittakkagut qiimanartuugamik. Taavalu qiteqatigisartakkagut qiimasuullutik. Nuannerpaluk. Taanna Islandimukarnissarsi uterfigeqqilaariarutsigu. Qanoq siunertaqarpisi, soorlu sooruna kalattoornissamik takutitserusussimasoq? Tassa una anguniarsimavarput ukua sungiusartakkagut meeraanerugamik inuusuttuaqqallu. Taava taakkua ineriartortinnissaat aamma pingaartissimagatsigu. Taava anguniarusussimavarput aamma misilittagaqarnissaa nunanut allanut misigisaqartillugit. Taava taamaammat angorusuataarparput taanna angalanissarput. Kalattooriarnerup saniatigut allanik aamma Islandimi takornariassamaarpisi? Tassa siunertaavoq, qitigiaannarnavianngilagut, ukua angalaqatissagut misigisassarsiortittussaavagut, qanoq Islandimi, Danmarkimi. Torrak. Ingrid, illit allat kalattoortalerusuttut taamatulluunniit eqqarsaateqartut arlaannik kaammattorusussinnaavigit? Nuannersorujussuuvoq. Kannginanngilaq aamma ilaasaleqqaarama ittoortarnikuuvunga, pimooruppallaarunnaarlunga ittuugama. Kisianni sunaaffa ittuuneq kinguarsaataaginnarpoq. Nuanneqaaq kalattoortarluni. Christina, maani Sisimiuni kalattoortarneq qangarpiaruna taanna aallartissimasoq, nalunngiliuk? Tassa tusarnikuuara 90-it sioqqutigaatsiarlugu 50-ikkunninngaanniit kalattoortarneq ingerlanneqartarsimavoq. Aannannguup taassuma ukiorpassuit ingerlattarsimavaa. Taavalu Sisimiuni kalattoortartut peqatigiiffiat Aannannguakkut pilersinnikuusimavaat 90-imi. Ukioq manna ukiut 25-nngortorsiussaaq una peqatigiiffik. Taava ukiorpassuit Aannannguaq ingerlatereerlugu, kalaallit 2000, eqqaamanerlunnguuq 2000 aallartilaartoq, ingerlatarilersimavaa aamma ukiorpassuit ukioq mannamut. Taamaammat taakkua inuit marluk kalattoornerup silarsuaanut pingaaruteqartorujussuusimapput. Massakkummi kalattoortarneq maani qanoq ingerlava? Tassa oqaluttuarsiakka malillugit nuannarineqangaatsiariarluni, taava piffissap ilaani unikkallartuuseriarluni, taava nuannarineqaqqilerluni takkussuuteqqattalerlutik. Soorlu aamma massakkut meerarpassuusarput sungiusariartartut nuannarineqartorujussuuvoq. Taamaammat pissaasarpunga ullut arlaanni sungiusaassagaluaruma inukisaartuussanerlugu. Kisianni inersimasuni taamaariataartarpugut. Eqqarsaatigisinnaaviuk sumi taanna peqquteqarsinnaanersoq soqutiginninnera apparlunilu qaffaqqittarneq? Uanga ilimagivara soqutigisat apeqqutaalluinnartartut taavalu immaqa angutisassartarnera qangali taanna ajornartorsiutaasarsimagami, angutinik amigaateqartarneq. Taava arnaannaanerusarlutik kalattooriartartut. Sinerissami nalunngilarput qanoq kalattoortarneq ingerlanersoq? Tassa tusaamasarpakka soorlu avannaani kalattoortartoqarpoq. Taakkua kisianni imatut annerusumik pulaffiginikuunngilakka. Kisianni aamma takusinnaasakka malillugit nittartakkakkut immiussat, qiteriaasiit aamma allaanerupput. Taava aamma maani Sisimiuni qiteriaatsit allaanerullutik. Kisianni arlaatigut assiguusarlutik. Maani tassa aamma oqaatsigut sinerissami assigiinngiiaarput aamma tassa kalattoortarneq aamma taanna assigiinngiiaarsimavoq. Suu. Suu. Ingeri, nalunngilara illit Upernavimmi nunaqarfimminngaanneersutit ilaa. Taakani tusarsaava kalattoortarneq? Atugaasarpa? Taamaallaat soorlu. Imaattoq nalliuttut arlaat soorlu U18 imaluunniit tamakku arlaat qitittoqaraangat ilanngunneqallattaasarput kalattuut. Taava. Kisianni annerusumik peqatigiiffeqaranilu sungiusartoqarneq ajorpoq. Kalattoortartoqanngilaq. Taava tusarsaavallaanngilaq tamakku eqqaassanngikkaanni. Taamaassinnaasoq illit maaneereeruit taakkununnga uteruit kalattoortalernermut sungiusaasunngortutit. Asik. Immaqami. Qujanaq tamatuma pulaalaarsinnaagassi, tassa eqqaariikkattut ullut pingasuunnanngorput aallarnissassinnut, angalalluakutsoorniarisi takutitsilluarniarisilu. Qujan. Taakkuuppullu unnuk manna tamassami aallakaatissinnaasagut, ataasinngortulli isiginnaaqqinniarisi, takussaagut.